Witajcie gorąco na naszym kanale ponownie. Mam nadzieję, że dzień Wam mija bardzo sympatycznie, a my dzisiaj sympatycznie przychodzimy z nowym filmem. Będą to stylizacje do pracy. Utworzyłyśmy z Kasią 6 stylówek. Partnerem dzisiejszego odcinka jest Domodi. Dziękujemy serdecznie za to, że mogłyśmy tam wybrać bardzo fajne ubrania, które zobaczycie za chwilę w akcji. Jeżeli chodzi o dress code do pracy, to oczywiście wszystko zależy od tego, gdzie pracujemy. Czyli Tak jakie jest. to jest przedsiębiorstwo, czy na przykład nasz pracodawca określa specjalny dress code. Wiadomo, że całkowicie inaczej się będą ubierały kobiety do banku, czy na przykład do, nie wiem, do sądu, a całkowicie inaczej będą się ubierały kobiety na przykład do agencji reklamowej, czy na przykład jako przedstawiciele handlowi. Wiecie, to tak naprawdę tutaj wszystko zależy od tego, gdzie pracujemy. Oczywiście ten strój musi być schludny, czysty, zadbany, niewyzywający, bo tak naprawdę jesteśmy wizytówką naszej firmy. Oczywiście staramy się wystrzegać odsłoniętych brzuchów, za dużych dekoltów, krótkich sukieneczek, spódniczek. Bez hardcore'u, jednym Bez słowem. hardcore'u. Te kolory muszą być stonowane, wszystko musi być takie, wiecie, oprawione. Takie czyste, schludne ramy. Dokładnie. O, ja bym tak to nazwała. Stworzyłyśmy stylizacje, które naszym zdaniem są kolorystycznie bardzo w porządku. Nie są może tak bardzo biurowe jak garnitur i koszula, ale wydaje mi się, że już ta era odrobinę powoli mija, takich mundurków w pracy. Tak. Na pewno w niektórych Są branżach jeszcze. są obecne i muszą być, ale w niektórych możemy sobie pozwolić na odrobinę Swobody. takiego bardziej wprowadzenia takiego casualu do naszych stylizacji do pracy. Mamy tutaj stonowane kolory, mamy stylizacje, które można później ze sobą miksować. To też jest ich zaleta, że są po prostu uniwersalne. Jeżeli chodzi o moją pierwszą stylizację, to ja oczywiście tutaj zastosowałam moją ulubioną zasadę, czyli zasadę total looków. Uwielbiam takie połączenia. Tym razem postawiłam na beż, a to takie zaskoczenie, więc ja Nowość. bardzo lubię beżowe rozwiązania. A tak naprawdę główną rolę w tej całej stylizacji będzie odgrywała sukienka. Sukienka ma fason szmizjerkowy, czyli tak naprawdę też bardzo lubiany przeze mnie. Sukienka ta sięga do połowy łydki, czyli mamy tutaj zachowaną odpowiednią długość. Mamy oczywiście pas, przez co możemy sobie tutaj podkreślić talię. Z tego, że mamy już jesień, więc staramy się już wybierać takie cieplejsze ubrania, więc mam dla Was tutaj przykład bardzo fajnego płaszcza jesiennego, również w beżowym kolorze. Do tego, żeby coś tam się zadziało i tak jakby przymyć też akcent modowy, dobrałam moje botki wężowe. Uważam, że świetnie pasują. Oczywiście do tego możemy też założyć cieliste rajstopy. Do tego dobrałam beżową torebkę od Sabriny Pilewicz. Wydaje mi się, że ten strój naprawdę bardzo fajnie wygląda. Coś się dzieje, są delikatne akcenty modowe, jest też bardzo fajny kolor i to też jest super alternatywa dla czerni, bo też szczególnie jesienią i zimą wybieramy takie dosyć ciemniejsze kolory, więc tutaj mamy ten kolor beżowy. Bardzo mi się podoba ta stylizacja. Ty lubisz takie beżowe klimaty, więc ty jesteś w ogóle cała ty tak ja, naprawdę. to jest w ogóle cały mój klimat, cały taki, wiecie, ja lubię takie total looki i super się w nich czuję. Bardziej więc niż w czarnych, no nie? Zdecydowanie. Oczywiście ten dress code też zależy od tego, czy na przykład macie kontakt bezpośrednio z klientem, bo wtedy to w ogóle jesteście wizytówką firmy. Ale w niektórych firmach wiem, że jest tak, że nawet jeżeli tego kontaktu z klientem nie macie, czyli na przykład pracujecie tylko przy komputerze, to i tak ten dress code jest przez pracodawcę wymagany. To naprawdę zależy od Waszego miejsca pracy. Niemniej jednak ja na pierwszą stylizację wybrałam taki miks beżowo-jeansowy. I teraz tak, wiem, że są miejsca, gdzie na przykład funkcjonuje Casual Friday, czyli w piątek możecie sobie wybierać totalnie, może nie chciałabym powiedzieć luzackie ubrania, no bo nikt takie nie przyjdzie bardziej w shortach, swobodne? ale bardziej swobodne i w taki dzień na przykład dozwolone są dżinsy, które są uważane za element raczej ubioru codziennego, aniżeli do pracy. I właśnie taką stylizację przygotowałam z wykorzystaniem odcieni karmelu i obowiązkowo białej koszuli, bo ja białą koszulę uwielbiam na co dzień do pracy, praktycznie cały czas. To jest w ogóle taki element w szafie numer jeden. Mamy tutaj dżinsy ciemne, to jest taki ciemny denim z delikatnymi przetarciami, ale tutaj nie ma dziur. Właśnie, miałam Ja to bym powiedzieć. tak jakby pracowała w takiej korporacji, która nawet odrobinę pozwala na taki styl casualowy, a nie do końca taki bardzo smart, to i tak bym chyba nie pokusiła się, żeby pójść w dziurawych w jeansach. To już jest chyba jednak przegięcie moim zdaniem, więc wybrałam klasyczne. Na taki casual Friday, na taki luźny, piątkowy dzień w pracy albo do firmy, gdzie ten dress code jest odrobinę luźniejszy, to wydaje mi się, że spokojnie taka stylizacja by przeszła. Bardzo podoba mi się taki trik, który my ostatnio z Kasią podpatrzyłyśmy i który stosujemy, żeby białą koszulę i golf, tutaj mamy taki cieniuteńki golf karmelowy,
łączyć ze sobą razem w sposób taki, że pod białą koszulę zakładacie golf. Przede wszystkim też super wygląda, a druga sprawa to jest to, że jest nam ciepło, bo Tak, ubieramy się warstwy. tutaj warstwowo. Dokładnie. Oczywiście, jeżeli już będzie zimno, jeżeli pora jesienna nas przywitaj, no trzeba będzie Znaczy już w sumie zarzucić powoli płaszcz. nas wita. Ale widzisz, teraz słonko już No wygląda, wiem. więc tak jest jeszcze taki przejściowy ten etap. To spokojnie można zarzucić płaszcz. To jest płaszcz zamszowy z podszewką, który ma taki fajny, rudy, rdzawy kolor i moim zdaniem fajnie się to wszystko komponuje. Mamy znowu 3 kolory, czyli karmel, w zasadzie takie tutaj podobna paleta, biel i jeans, więc jeżeli macie w swojej firmie Casual Friday, to w sumie dlaczego nie wskoczycie w jeansy, tylko tak jak mówiłam, ja chyba bym jednak Połączyła z białą koszulą. z białą koszulą, tak żeby było w miarę Wiem, to wszystko stonowane. stonowane i do tego wężowe botki, moim zdaniem najfajniejszy patent, żeby podkręcić nudną stylizację i my tak często bardzo robimy, że ubieramy się bardzo tak prosto i basicowo, a do tego po prostu dorzucamy but w jakiś wzór, czy z jakimś fajnym obcasem, czy ta forma tego buta jest odrobinę bardziej Odpicowana. zwariowana, ale w dalszym ciągu fajnie pasuje do tych prostych zestawień. Także to jest numer 1 u mnie. Okej, druga stylizacja. Słuchajcie, ja też wiem, że czasami człowiek jak chodzi non-stop ubrany na czarno czy na biało, to po prostu czuje się czasami znudzony. Ja się nie dziwię, bo też bym tak się po prostu czuła znudzona. Więc warto na przykład przemycać też wzór. Ale jeżeli chodzi o ten wzór, to ja nie mówię o takim wzorze bardzo krzykliwym, typu połączenie na przykład czerwony z niebieskim, czy jakiś fiolet z żółtym. Nie, ja mówię Neon. No nie. Ja mówię o wzorach stonowanych i tutaj znalazłam na stronie Domodi bardzo fajną koszulę i to jest koszula czarna z białymi kropkami. Ja uwielbiam kropki, wiecie o tym, więc tutaj wszystko się zgadza. Zastosowałam tą samą zasadę, którą zastosowała Justyna, czyli pod koszulę, żeby też ta stylizacja nie była nudna, założę czarny golf. Ten golf jest dosyć cienki, ale myślę, że będzie mi w nim wygodnie i do wszystkiego oczywiście wynalazłam czarne spodnie, szerokie palazzo. Dużo bardziej w tym sezonie podoba mi się taki fason spodni niż na przykład cygaretki, bo one sprawiają, że ta stylizacja jest taka bardziej nonszalancka. Pamiętasz, jak byliśmy kiedyś na spotkaniu i dziewczyna wychodziła chyba właśnie z pracy, ubrana cała na granatowo, w bardzo podstawowy sposób, ale właśnie z szeroką nogawką, Tak. miała męskie buty, taką bardzo dużą teczkę, Aktówkę. aktówkę. Wyglądała jak $1 000 000. No super, więc też taką fajną opcją do podrasowania tych stylizacji to oczywiście wiadomo jest wzór, czy na przykład tutaj mamy kropki, ale też fajnie jest na przykład wybierać fasony takie dosyć niestandardowe i takie też inne i nie bać na przykład szerokich spodni, bo pomimo tego, że ja jestem niską osobą drobną, to bardzo dobrze się na przykład czuję w takich szerokich spodniach. Oczywiście do tego wybrałam buty Northesy, bardzo wygodne, takie to jest troszkę tak jakby męskie. Tak, zdecydowanie. W sensie nie wybrałam szpilek klasycznych, tylko takie buty bardziej takie... Znaczy wiecie, w szpilkach jest niewygodnie. W szpilkach 8 godzin, no ciężko jest wytrzymać i zawsze później jest taka sytuacja, że chcecie wrzucić balerinę na stopy, co jest oczywiście spoko, jeżeli chcecie, to jak najbardziej, ale fajnie jest też wybierać buty, które są po prostu wygodne, no. Więc takie buty właśnie są, one są na płaskiej podeszwie, one są bardzo wygodne. Czy Oczywiście... chciałaś coś innego powiedzieć? Nie, to chciałam. A, okej. Biała koszula, czyli stylizacja numer 3. Wiecie co, ja naprawdę nie wyobrażam sobie swojej szafy bez białej koszuli. Mam kilka egzemplarzy, a tutaj wybrałam w ogóle taką śmieszną koszulę, body. To jest koszula biała z zakończeniem tak jak w przypadku body i powoduje to, że ta koszula się nie ściąga. Często jest tak, że po prostu tutaj w okolicach paska, jeżeli zależy Wam na tym, żeby to była koszula dopasowana, ona wędruje i ucieka nam z tych spodni, podnosi się. Jeżeli nie dążymy do fasonu oversize, bo takie koszule też lubię, a jednak zależy nam na takim dopasowanym looku, to ta koszula z body to jest super rozwiązanie, bo ona pięknie układa się i fajnie trzyma się sylwetki. To jest koszula klasyczna, biała, naprawdę najbardziej podstawowa, jaka tylko może być, ale do tej koszuli stwierdziłam, że dobiorę kratę. I to też jest fajna opcja, żeby żonglować tymi wzorami, tak jak Kasia mówiła o kropkach. Tak, ale właśnie też warto jest też coś fajnego. zauważyć, że te kolory, wszędzie te wzory są w stonowanych kolorach. Tak. Czyli bo nie są krzykliwe. No, to jest wiecie, bardzo taki stonowany odcień. jeżeli Wasz pracodawca akceptuje żółto-niebieską, białą kratę, to spoko, ale jeżeli chcecie ubierać się jednak w dalszym ciągu w takich tych spokojnych klimatach, to krata właśnie tak jak tutaj. Mamy tutaj beż, brąz, akcent delikatnie zielonego, ale to jest bardzo niezauważalne. To taka właśnie krata, wydaje mi się, że będzie odpowiednia do pracy. Z białą koszulą to tworzy taki świeży look, świeżą całość. Oczywiście do tego dobrałam mokasyny, które uwielbiam. Ja uwielbiam w ogóle typ butów mokasyny. Moje są z perełkami, więc też takie odrobinę bardziej szalone, nie takie zwyczajne, szaleństwo. I szary płaszcz. To też jest bardzo podobny płaszcz, tak jak ten rudy, tylko mamy piękny taki popielaty odcień. Te płaszcze są świetne. Na jesień pięknie się układają i wydaje mi się, że bardzo fajnie pasują do
tego Całości. zestawienia, więc jeżeli nie kropki, to może krata, słuchajcie. Może krata Was zainspiruje i może spróbujecie na przykład z kraciastymi spodniami albo z kraciastym garniturem. Wydaje mi się, że krata w stonowanych kolorach to jest okej do pracy. A słuchajcie, jeżeli nie A krata, słuchajcie. jeżeli nie krata, nie kropki, to może jakiś gad? wąż. To mamy tutaj zwierzęcy wzór i gdyby na przykład tak sobie pomyślicie, kurczę, zwierzęcy wzór do pracy za bardzo krzykliwy. No nie bardzo. No nie bardzo, ale na przykład w takim kolorze, gdzie mamy tutaj biel połączoną z czernią, to myślę, że jak najbardziej tak. To jest sukienka. Sukienka jest sięga mi prawie do kolan, ma długi rękaw. Tutaj ona jest zapinana na guziki, więc tak naprawdę tutaj dekolt możemy sobie kontrolować. Fajnie tą sukienkę jest na przykład przepasać czarnym skórzanym paskiem, wtedy mamy podkreśloną talię i na przykład do tego wybrać marynarkę. Oczywiście czarno, żeby to Oczywiście wszystko... czarną, żeby to wszystko było stonowane i takie, wiecie... Grzeczne, klasyczne, wszystko pod kontrolą, żeby, wiecie, nie było potem jakichś spojrzeń przez szefa, że się niestosownie ubrałyśmy. Jeżeli chodzi o ten sezon, to warto zadbać o to, żeby ta marynarka była oversize'owa, żeby ona nie była obciśnięta, żeby ona taka nie była, wiecie, kusiunia, tylko bardziej taka, wiecie, oversize'owa, luźna. Podwijamy rękawy. Jeżeli też chodzi o tą stylizację, to tutaj oczywiście możemy założyć czarne, grube rajstopy, możemy założyć cienkie rajstopy, właśnie, no tak. albo nawet po Kwestia prostu rajstop. zwykłe cieliste. Ja do tej stałej stylizacji dobrałam kozaki moje, one są z poprzedniego sezonu i powiem Wam, że mi się na przykład bardzo podoba ta stylizacja. Jest stonowana, ale coś się dzieje, bo mamy tutaj ten wzór, nie jest nudna, coś innego. Mamy tutaj też elementy, które są na czasie. Kwestia rajstop, właśnie tak jak Kasia zahaczyła. Z tego co czytałam, rajstopy są wymagane, wręcz to jest punkt obowiązkowy, jeżeli pracujecie w biurze, w firmie, w korporacji, gdziekolwiek. Raczej nie są akceptowalne gołe nogi. Ta cienka rajstopa, wiem, że ja widzę Kasi wzrok tutaj, jest wymagana. Jest. Oczywiście nie musicie zawsze tak jakby dopakować sobie czarne kryjące rajstopy. One czasem są okej, ale nie do wszystkich stylizacji pasują. Można po prostu postawić na dobrej jakości rajstopy z dobrym splotem, które są naturalne, wyglądają okej, ale tak jakby nie przytłaczają sylwetki tak mocno jak czarne rajstopy. I też rozmawiałyśmy ostatnio o tym, żeby zrobić taki film, ale to już jak będzie sroga zima, jak ubierać się właśnie na zimę, żeby w dalszym ciągu Było nam ciepło, ale też było fajnie. nam ciepło, ale też fajnie wyglądać, czyli jakaś odzież termoochronna, tak to się chyba nazywa. Dobre rajstopy, które nas będą grzały i wtedy dokładanie tylko warstw. Ale to dajcie znać, czy byłybyście zainteresowane. A ja przejdę do ostatniej stylizacji. I wiecie co? To jest ta? To będzie golf. Czyli to jest bardzo casualowa, zwykła stylizacja. Mamy tutaj szary golf, bardzo, bardzo przyjemny i mięciusi. Kasiu, podasz mi jeszcze spódnicę. I mamy do tego skórzaną spódnicę. Wyczytałam, gdzieś był taki artykuł w sieci, że skórzane elementy nie są do końca dozwolone w pracy. Że no nie powinno się, że w ogóle nie bardzo. Ale moim zdaniem, słuchajcie, nie ma nic z tym złego, jeżeli to będzie odpowiedni fason. Tak, wiecie o co chodzi? Skórzana spódnica czasami nie jest tą samą skórzaną spódnicą. Tak, bo wiecie, mówiąc skórzana spódnica, ktoś może mieć w głowie latek z pani ze sklepu z gadżetami erotycznymi, a nie do końca to musi być to. Bo ja mam w swojej szafie od lat i tą spódnicę bardzo lubię. Spódnicę z wysokim stanem, która jest o fasonie ołówkowym, bardzo prosta. Rzeczywiście ma taki wężowy, delikatny, skórzany wzór, ma podszewkę, ma kieszenie, jest naprawdę bardzo grzeczna i do takiej spódnicy wielokrotnie nosiłam białą koszulę, czy szpilki, czy czarne botki i to wszystko było naprawdę bardzo stonowane, więc do takiego golfu, żeby tutaj podziałać trochę materiałem, Właśnie że mamy mamy to powiedzieć, bo mi się bardzo mega to podoba. żeby był golf i skóra, czyli połączenie czegoś takiego, to wydaje mi się, że super jest opcja właśnie na do takiego luźniejszego stanowiska. I powiem Wam szczerze, bo to już jest ostatnia stylizacja, więc tak na koniec, im więcej gdzieś jesteśmy na zewnątrz, jeździmy, mamy spotkania z różnymi osobami, czy tak obserwujemy, jak ktoś pracuje, to naprawdę ten dress code odrobinę się tak zmiękcza. On nie jest już taki sztywny i taki hardkorowy, tak jak kiedyś zawsze te garsonki i garnitury. Teraz widzę, że naprawdę dziewczyny super kombinują i widzę swetry, widzę fajne spódnice, widzę fajne nogawki, więc zaczynają powoli kombinować. I to jest super, więc nie wiem jak jest u Was, dajcie oczywiście znać, bo na 100% są firmy i stanowiska, gdzie musicie nosić biel i czerń i współczuję, niestety, ale zawsze potem możecie się wyżyć, nie? Więc tak jakby modowo i stylizacyjnie. Więc wydaje mi się, że mimo to fajnie mieć golf i skórzaną spódnicę. Nie wiem, ja bym tak chodziła spokojnie, bo to jest fajny zestaw. I tutaj nie ma żadnej prowokacji oprócz tak naprawdę skórzanej spódnicy, ale jest czerni i szarość, więc...
jest okej moim zdaniem. To już wszystko na dzisiaj. Nasze wszystkie stylizacje, może w odrobinę bardziej casualowym klimacie, ale mam nadzieję, że Wam się podobają, więc dajcie znać w komentarzach, która Waszym zdaniem najbardziej do Was przemawia. Wszystkie informacje o tych rzeczach, które tutaj widziałyście, umieścimy Wam w opisie. Oczywiście zerkajcie na Domodi, tam jest masa inspiracji i rzeczy na no już jesienny sezon. My widzimy się w kolejnych odcinkach. Gorąco Was pozdrawiamy. Pa!